Laithanai saltham romwi Melaghor petrol pump o CNG gas manya wngwi 4 sal diporo Bisramganj Sonamura lahar kasulaikha CNG malkhung sonairok. Lahar kasulaimani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Melaghor thanani police. Saltham romwi petrol pump o CNG gas manyani bagwi lahar kasulaimungo achuklaikha CNG gas bai malkhung sonairok. Patimung 4 sal diporo Melaghorni petrol pump o. Koksilchamung laithanai saltham romwi Melaghor petrol pump o chwngphereng kwrwini bagwi Melaghor petrol pump o manliya CNG gas. Aboni bagwi belai jwngjalo kwlainani nangkha CNG bai malkhung sonairok. Paithago tei mungsa lama nuhurjakya wngwi 4 salo joli laiwi Melaghor petrol pump ganani Bisramganj Sonamura lahar kasulaikha CNG bai malkhung sonairok. Gas বন্ধ করছে, কারেন্ট নাই। কারেন্ট নাই কইতাছে গ্যাস ম্যানেজারে। আচ্ছা। তো এই গাড়ি ফালাই আর এই গাড়ির মাঝে ঘুমাইতে আছে আনা কানা নিন্দা। আর এইদিকের মানুষ তো আরো অভিযোগ জানাইতেছে জল নাই। কারেন্টের লাইগা। সমস্যাটা কতদিনের? সমস্যাটা আজ বিশেষ ধরে 7টার থেকে। তাই এদের জেনারেটর নাই? হ্যাঁ? জেনারেটর নাই? জেনারেটর আছে, জেনারেটর দিয়ে এটা গ্যাস, তেল দেয়, গ্যাস দেয় না। কারেন্ট অফিসে তালা দিয়ে বইয়া রইছে। আচ্ছা, গতকালকে আবহাওয়া খারাপ ছিল, মানলাম কালকে এটা নষ্ট হলো, কিন্তু আজকে গতবার আগের দিন যেহেতু 3 দিন, ওই সময় কি হলো? সমস্যা কোন জায়গায়? তারার কাছে গেছি, মানে কারেন্ট অফিসের কাছে, তো তারা তালা দিয়ে বইয়া রইছে ভিতরে, তারা কোনো ইয়ে নাই। লোক নাই। কাজের লোক নাই। লোক নাই। এরপর তো না হইলে আমরা এই ব্যবস্থাটা করতে মানে বাধ্য হচ্ছি। আচ্ছা, আপনাদের অবরোধ কতক্ষণ পর্যন্ত থাকবে? আছি যতক্ষণ পর্যন্ত current Lahar kasujakmani koktwma manmani loge logeno patimung thaio thangwi soikha Melaghor thanani police, TSR tei CRPF. Aboni yagulo lama kasunairok bai kok salaikha police rok. Paithago daktino CNG manthoknani saktharmung naharjaknai hinwi kok rwmani yagulo yakarwi rwjakha lahar kasumung. Bureau Report, Chini Khorang.